Nga naman kitahan sunod nga pamanandong kanina kinitan naton nga iton usa nga imbitasyon ha aton itong kwarisma pagkita nga padayon kita nga naruruba tungod hini nga puwersahan karatan nga may danay nauyo na kita ngan ang grasyahan Dios han kwarisma nga datubtob iton Semana Santa nga buligan kita nga matuhay nga hot at kinabuhi maghinga upay nga hot aton kinabuhi ang Ginoo ada sugon naton kinitahan iya pakighimanggrawhan Samaritana nganhan na buta diri para paghusgar ha ira diri paghusgar ha aton kundi pagbulig kun pati manungaho kita mahaktikang kung pag maupay pagtuhay nga naton kinabuhi. Ang ikaduha nga punto titikangan nga naton hing pagpasa tikang han ebanghelyo nga sinurat ni San Juan. Ginpatugunan ni Jesus ni Maria ngan Marta, Ginoo imo hinigugma nga sangkay masakit. Pakabati ni Jesus in maringhiya ang sakit ni Lazaro diri makamatay ha iya. Nahinabo ini base paghimayaon ang Dios ug amo ini ang paagi nga ang anak ng Dios makarawat ang himaya. Hinigugma ni Jesus si Marta ug ang iya kabuktuan ni Maria ngan Lazaro. Pakarawat ni Jesus hantugon nga masakit ni Lazaro naglangan pa hiya duha pa ka adlaw. Pag-abot ni Jesus nahilubong na ni Lazaro hinupat ka adlaw. Irani hinupat ka kilometro ang Betania tikang ha Jerusalem ngandamo nga mga Hudiyo kinmadtong pagliaw kanda Marta ngan Maria nga itungod han kamatay han irabugto nga hi Lazaro. Pakabati ni Marta nga ti arabog ti Jesus kinmadtoyan pagtapo hi Maria nagpabilin ha balay ngan hi Marta sinnaring han Ginoo kung nakan hikala diri unta napatay ang akong bugto kung di maaram ako mabisan niya na mahatag ang Diyos kung anon imo aroon ha iya. Binmaton ni Jesus mabubuhi ang imo bugto. Sinmaring hi Marta, Ginoo maaram ako nga mabubuhi hiya didahan katapusan nga adlaw. Sinmaring ni Jesus, ako ang pagkabanhaw ang kinabuhi at tun matuha akon mabubuhi bisan kun hiya mamatay. Nandiri na gud mamamatay ang bisan Hinuo nga buhi nga natuha akon. Natuo ka ba hini? Binmaton ni Marta, oo Ginoo, natuo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak ng Diyos, nga ginpadara ng hiha kalibutan. Inalpan ni Jesus ang dako nga kaluoy. Ngan pinmakiana hiya, diin man niyo iglubong ni Lazaro. Binmaton hira, pakadi Ginoo ngan kita ngan nagtangis ni Jesus. Sanglit sinmaringan mga Hudiyo, kita ang kadakohan iya paghigugma kan Lazaro. Kabuktuan, itong karuya ko nga ipahantang na iyong ikaduha nga punto o sanahaw nga punto, ang kamatayon. Kamatayon. Ang panahon ng Kwaresma o sa diwat nga imbitasyon yung pagkita aton ang kamatayon. Ambot kun gintuyo inihan Ginoo pero sugad-sugad hin yan na napipiritan gud kita yung pagkita kamatayon tungod nga panhitabo ngan ngani iton aton kinikita di dahiton mga social media nga mga pahibaro ha aton impormasyon kung pira na itong namatay. Marapuro na lakit ang hinagtatali, kung pira na kadamo ang nagkamatay, tungkol nga coronavirus, tikang pahan pagtikang. Nga nanay kita na nga ngalimot nga, may adaniwat na bubuhi, may nakaka-recover. Pero di rin na natin ito natataganhin atensyon tungod kay itong atong pinaka-makulba nga karuyagkit an itong kamatayon. Paruparuhin natin kahirangin nga ni haaton itong kamatayon. Atong ta Ginoo nga iparayo haaton. Pero asa ko aton karuyag kulawan ini, itong kamatayon. Ngan maaram kita nga damo nga porma itong kamatayon. Ngan maaram kita nga itong kamatayon, diri lang nga kamatayon nga kinikita naton nga itong lawas ada na patay. Diri ngani. Itong kamatayon, adahin porma itong pagkawaray,
absence of good, deprivation of anything that is good. Usat niya nga puro mahitong kamatayon. Naatubang kita hiton. Ngan pareho ini nga pagkitahan puwersa nga nakakarubaha aton, kaya katapusan itong kamatayon, amo ang katapusan nga karatan. Nga nasangani nga nag-aampo kita tamay namon, Ginoo, deliver us from all evil. Asat ang katapusan nga inaatubang ang tao nga karatan, ang kamatayon mismo. Sa rin pa ni Martin Heidegger, sa nga pilosopo nga, asat ang uttermost not yet. Maaram kita nga ada na, pero maabot at gihap, the uttermost not yet. Ito'n makatarawa, hindi mga naglabay nga adlaw. Kay, kinikita natin nga ini nga kamatayon, ang kamatuoran ng kamatayon, is actually a form of social distancing. Asat niya itong irony, nga kapag sunod natin, ini nga inaaraw ha ato ng gobyerno ng Department of Health yung pagkamay-ada ng social distancing, kalo isa Diyos nabubuligan kita ng panunahuna, kunta, nga ininanabot kamatayon kasi itong hiya nagkakamay-ada ng social distancing. So ito hinanabo ini nga higayon para aton dili lang itong pagkarawat na may ada kamatayon, kundi hinay-hinay nga pagsulod kini nga katapusan nga social distancing. Tingkurigan ha ato nga kapadian, ganay, tungod kay may good nagre-request nga may ada funeral mass. Ganit mga tao nga kumada mag-atender na binagod kong kamatayon itong inaatubang. Nakatapusan nga pagpahimutang itong hinigugma nga namatay. Pero kasi ito na, nakita nga sitwasyon nga nagre-request doon kita nga pagpwede na may ada nga social distancing. Bisa nakamaturan nga ungod naman good nga may ada social distancing, kay waray nagot may nanabo. Napuipir sa kita kay namatay na. Nauutod na nga ni ang nga tanan nga posible nga makakonektar nga haw nga mahibalik itong social distancing. Pagkulang itong kamatayon nga usa nga karatan, ano man para haaton ng mga Kristiyano itong pagkita hini nga karatan. Klaro aton experience sa kabugtuan nga hindi ka napabot itong posibleng maging kausa nga social distancing, isan antis pangalan niya coronavirus. Nga di na itong pagwara mismo itong mag-upay, nga di na mismo itong pagwara itong ungod niya, relasyones, komunikasyon, nga amot nagpapa-upay itong kinabuhi itong tao, nga naghahatag hayan kinabuhi. Nahinanabo ini nga kamatayon. Diri pagkaintindihan, diri panghimutang tungod kay may ada pagrawat ng mga buot. Kanang gihalaro mo itong mga pag-antos mismo itong tao. Usang pag-agi itong tao na i-eliminate, itong tao, diri lang ang kinukurian kundi nahirarayo hiya. Tungod hindi nga klase ng pag-antos, magkalain-lain nga forma nga ginaagian itong tao. Pag-antos nga kausa itong kahapog itong tao. Nahiya mismo nagdidesisyon na nga puro sa laiya, ngan hiya na lang, ngan harayo na gunit iba, kaya isasara ko na itong purta, basit iba diri na makasulod niya diha akon, kaya ka makaradlok bangin pera makaangbit at kinabuhi. Di ba kaklaro nga, diri vulnerable kundi consenting adult, itong pagkarawat, itong social distancing, nga dahil itong karatan, kay nadiri ka, nga mahiupod kahit ng mga tao, hain mo pagkulaw, kakaiba aton, iba't panunahuna, diri kita naaasyahan, nang labi na gunit nga, nadiri kay pagpaangbit, hit kaupayan, salit na di-deprived hira, nawawarayan hira, diri ka nakakakonektar, uhi kita ngay ang diri lahi kamo, pati ako, nagtuha hira. Usat yan nga, pag-agi itong kamatayo, nga hindi mo pa kabungtuan, insugan nga experience nga, maululga na kasing-kasing. Asa nga ada itong Semana Santa, ti Arabon, na bukos na Kwaresma,
Basta magpahinumdum ha aton nga, ungod iton, kamatuoran iton, kaya aton Ginoo mismo, diri lang kinita, had Diyos siya, kundi iya ginsudlan ang sugad nga, experience ang tao. Kinada mismo yan aton kahintang. Kinita niya, di ka mismo hantiya, misteryohan incarnation, ang pagpakatao ang Ginoo. Di ka han katikahangan, nakadami nga sitwasyon nga, hingkuri. Ang pag-anakan ha iya, diri sugad itong kumun nga pag-anakan, ikadaman niya na haaton nga, gimubunggahi, hindi pa nga ni gaanakit bata, andam na katanan, patit mga parties, sanot bunya, kiranot mga ninong-ninang, ano timumutang nit bata, kinahanglan diri tukbon itong lamok. Waray tang Ginoo, deprived na yan ilang pagkatikangan. Yan, hingkakaklaro din Biblia, story aton Ginoo nga, tugtubang katapusan na kadahiya, siya nga ni aging pili natin yan ang parasaho ng pulungan Diyos nga. Ang Ginoo, inabadhan, pag sumatiha iya nga namatayan iya, hinigugma nga sangkay. Presente ang Ginoo, kinita niya kung ano na hinanabo, asa nga nga nakadahiya nagtatambal, nakita yan mga magsakit, nakita hiya mga kinupurian nga naabat hiya. Hini nga kakulangan, hini nga social distancing, hini nga kamatayon nga nahihinay, paru-paruhin virus, kinakaon, ang tagsa nga tao nga nagbugos na sosyedad, ang korupsyon. Asa nga ang Ginoo, nagtangis siya. Nagtangis siya kay nakadahiya, ang sitwasyon, parte hiya. Gibubuhi iya rin ang kamatayon. Yan makita ng katapusan, dili na ang Ginoo naging inabat, dili na naging artihon nga, nagtangis siya kay namatayan niya sang kay Lazaro, ang iya best friend. Kundi, itman niya, nabitay nga krus. Kay ginangkon mismo niya, ini nga kamatayon. Ginsunod mismo niya, ini nga waray na pwede makasunod kay social distancing na. Ginsulod. Ini nga tinikanan han nga tanan nga mga bendisyon. Ini nga kamatayon. Ang kamatayon na amo ang pagkawaray han nga tanan. Ang Ginoo sa nga waray nun kay iya ginsulod ang waray na eksistensya. Ginlubsan diya nga tanan, dili lang panapton, kundi iya buko sa digdi na siyang pagka-Diyos. Sa siring ni San Pablo, kaniya paghuwad ang iya kinabuhi. Ngan waray niya pagperita, dili usa nga biological imperative, waray mo lusot, waray ning option, kundi gin-willed, gin-karuyag ang Ginoo na iya hingadtuan. Di kita waray naton option, pagsulod niya kamatayon. Ang Ginoo nga Dios na nagpakatao, may ada option. Iya kinaruyag. Asat ginako nga grasya kabugtuan, tungod kay itong atong mga Kristiyano ang imbitasyon itong Kwaresma, ngan ang pagsaurog ang Semana Santa, usa ka pagkita, nga nagkamay ada himbag-o, nga pagpulaw, ng pag-abat, ng kamatayon. Tungod kay diri na aton kamatayon, nga usa nga experience ang pagkawaray. Kundi usa na nga experience nga ang atong pagkawaray nagkamay ada. Tungod kay ginsabot, hini nga tinikanan ang grasya, nga ang kahimpitan ang grasya. Usa na kamatayon nga may ada na hitsura, yung pagkamay ada. Tungod kay ada na ang Ginoo. Iya ginangkon, gintag-iya, hini nga kamatayon. Kung nabagahalain nga pulong ni San Pablo, nasa ring iya, nagindaog na ang Ginoo, ang aton kamatayon. Ano man init aton pinangangaron, Ginoo, nga hinaudot niya ni Bible pa nga adlang ng Kwaresma, matagal ang takitan niya hini nga grasya ng kusog. Hindi rin ang pagkahadlok ang kamatayon. Himpagkita nga ang kamatayon o sana nga diri aton, kundi iya kamatayon. Nang pag-angbit ang kamatayon ng Ginoo na at untaha magkailain-lain nga forma, labi ng pag-antos, pagkamayaran natin yung kusog ng bendisyon. Nga nag-aampo kita. Maluluyon nga amay, buli kami hin pagkarawat, han kamatayon han amon Ginoo Hesus. Base makaangbit kami, han mga grasya ngan katalwasan,
nga dara han iya kamatayon. Amen.